Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu panembak kapa di Muaro bariampun kami dek pangulu jawe la salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami mak jauh kala kami turui dakik lah kami jalang. Lah tibu di kampung mamak jodun sana di Sandiang Baka malam kini dalam Kabupaten Solo. Dek elok baso orang risiko. Allah dimbau nanya. Tiba kami dah bukaan pintu datang kami lah kambang lapi lah unjuk siri aja carano. Lah sudah puluh minum jam makan. Tentu utang kami bayar. Nambah guru semalam suntuak nambah dendang semalam nangko. Dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Cupak panua gantang balanjuang ke cupak anak tiga luak. Sambah jo simpua kami anjuang kabake niniak jo mama. Kami nang ketek mudo mata mak umur lu setahun jaguang darah baru setempuk pinang. Baraka balun pandapek kurang pengalaman Jawa sekali bapaham mak tentang itu. Si cerek di tepi banda kok rabah tolong runduan kami mudo jolong waraja kok salah tolong tuan tunjuan. Kok rabah tolong runduan si cerek rabah badaun dia tuannya darai. Kok salah tolong dajang tunjuan. Kok sasek kami wapantun kami membilang kurang pandai. Ibarat orang balai aja mak. Lawit na lawe kami sawang, umpak nagadang kami tunduk, kok karam kami tentang itu. Kok tabanam tolong mamak silami, kok anyik tolong dipintasi. Baik itu kandak kami semalam nangko. Ibarat orang mengaji aja mak. Barina di bawah kok takatian, nan di atas kok takabawahan. Mana bang kok indak dari pangka menyisi kok indak sampai kau juang beri maaf kami di mamak. Kaganti sirian sakapua. Kaganti pinang nasa kato. Kaganti perkenalan diri kami nak kabogoro semalam kini nak badendang semalam nangko. Simak dek tuan jale-jale nak membutarangan surang-surang. Nan kawasan luang Arjuna dari Padang Panjang. Nan kawadendang Ayurania dari Batu Sangka. Tapi lah kapak buruk Tagademaha ke Solo. Kalau awak di Minang kan ke rumah bini. Ainyo apa balaki ke Solo. Apa bini ke Solo ya. Adi Solo tinggalnya. Lah kapak buruk Tagademaha kemanakan ambo surang ke. Baik itu pula anak itisan Rici tersebut namo Allah hampir tahun dek marando dejang. Buruk endak rancak terorong ceralik sengenek kah. Ada amak ceralik siko dek walau di pipi. Baik itu pula Elin dari Kuncia. Lai membuat anak malam kini udah mengasuh anak do. Apaknya lah 3 bulan meninggal. Tukang keyboard kita Roni dari Solo. Kita diiringi oleh cahaya musik dari Solo ya mungkin. Kok ambo sendiri ndak salah perkenalan nak. Asambo dari Sungai Tarap kapak buruk Tagademaha ke Padang Gantiang. Rancak indak buruk tadorong. Allah diuntuang dajang kawa ajo. Kamala bansai minta tolong tiuk babini jando jo. Yalah mamak jen sana indak guno di rantang bandang elok di kumpananya singke ambil sekadar kapaguno. Elok kita dah ngasalon jerendang. Simak lapan tuncik-cik sabit lagu nantaraso. Dia singgalang saluang dimulai baik tu adai gurau nangko kami do indak sedia pandai timbang dek Tuhan nabasamo. Larami pasadang wandang di mungko jalan gadang kemudian jalan ke Suliki ke kida orang ke balai. Oh Arjuna dari Padang Panjang singgalang ambil saluang. Dek Ayurnia aja kawan-kawan nasu bedendang. Dek Roni gugu ala kibar. Dia singalangin dua kita daki. Dia bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai dia singalangin dua. Selamat datang jo mamak dari sana. Dek kita sarik watamu dek kita jarang basuh. Jauh kalah turui. Dakek kalah mak jalang. Nang ketik kendak tersebut namo mak. Nang kadang kendak tembok kalah. Beri maaf kami banyak-banyak. Nan kedua selamat datang jo rombong YouTuber dari Sungai Rumbai. Alai ado apa ado anak induaknya malam kini. Nan induk YouTube Benika Pro. Baik itu anaknya Minang Pelala Abang Ronald. Nan ketiga Makson Channel. Tolong mama minta tolong kami di komen atau subscribe, like di komen. Terima kasih banyak. Selamat pada siang babi hari. Pada malam babi minyak, pada babi muas saja. Lari ambil selong di Arjuna, badendang layu je kawan-kawan, dia singalang dua teraki.
selamat menanggakan. Tanah jadi lalai ya lalai oh lalai anak orang Jawa oi tambangan lelai oi tuan cipa panu hagan tabahan lanjung dema kacipa urati ko liwa alai tapakai di minang kabau alai oi di manyo kini alai nan kandung ai oi jo sambah salam di anjung dema katang uramanan banyak alai ku ajo jang kota lampau alai ladi banyo kini alai nan kandung ai ada jabi kaini bali ama di jabi apa muti anganyo alai tuan ai panguti anganyo ama ai karane ene nyoren dingoran lai la dinena minta tabia kami banganyi maka bakre tuan nana asamo alai tuan nan bakasamu ama oi karane ene nyoran lai la dinena dicabi sirinan di bali alai diga topi nang dica ranu alai diga topi nang dica ranu alai la di manyo kini alai la tuan no
minta tapi ala kami bernyanyi alai sedang desa lo jesu baru alai sedang desa lo jesu baru alai ladi manyo kini alai la tuan lo Agilah singalang jaya Roni ansu ambek pena jo karate simak sabit la lagu nan teraso sado dapek kami bawaan dek kami di anak jo kasadonya rajang dak donain dua dendang dah kalau dua dendang mai jo masantan termasuk je erni batu balang ko rancak bana dipangakan iko kami pamenan urang malang nyampang ko sasek jiko bakato kami tak dorong bari lama badan diri kami sapan kun dari dua ketek alawi tak mungkin ada kata sorang nana biarlah menepi napi
Kemana naik langkah dicari tidak nampak tu bangkalainya tidak nampak tu bangkalainya dan akan ramai adim manyo akini adim manyo adim mabamain Biarlah tanda dia kabarendang dia cirayu oi barendang dia cirayu karamden tinyoden ani ko indah jadi India kulawanan tiaro ajo kulawanan tiaro aja okini Kakek jauh akan lagi datang Katakan lagu nada taraso Berampe kami menghendaknya Kone dalam dimanyo kini Dimanyo kini Kok hati dalam jua sayang Kita dia kabanan punya Bini orang ada di duo Konde dalam dimanyo kini Dimanyo kini Sabilah lagu nana taraso Nak kami tolong mandengangan Nak kami tolong mandengangan Nak kandung mai dimanyo kini Dimanyo diminyo kini Barakalah mau kabanangko Pamengan orang dan mandinya
pencong pencong